man·a Indiakode. Cycle-ko ga·tingtinge ne. Ia angni nokoni na·a banona re·anggen da·ode? Damraona re·anggen. Ua Damraona sakoba grongani dongama? Hoi, Saljagringko grongna nangengachim. Saljagringko maina grongna am·enga aro maidake ma·sia biko? Bikoara skang Karbi Anglongchi git ring·na re·ango ma·siaming. Ian dakemingna aro bisongni songkoba uenna sika. Dakeming biko grongna nangchongmota aro. Oh. Jokbajok da·nangsadoba, cycle-ko ga·tingtingenba, Karbi Anglongonioba da·nang chingo grongpana. Biaprang an·sengjaoba, dongna tuchakna nangjaoba, tuangpabone sadule na·a, salsako chakchikeba. Ramram ong·jaia mandede, sokakona ki·tekna ne. Wilwilgen Indiakode, cycle-ko ga·tingtinge ne. Brother Timonni nokoba walsakode dongbajokna. Nike gear donggipa cycle, ga·sugipa cycle-ko jakkalja. Ia simple, na·simang nikna gita man·gen. Bini ia jakkalgipa cycle, bilongen simple ong·a ia. Aro Indiani flag. Bini ia nangani bosturang. Without money travel all India tour by cycle dream. From Phuljora, Kokrajhar, Assam. Garo King Arthur, Arthur Cycle, Arthur Vlog Cycle, ia bini channel-ni biming ong·a. Ia channel-ko na·simang subscribe ka·na gita man·gen, biko dakchakna gita man·gen. Aro ia bini Instagram ong·a. Bia banon. Saoba na·simang bina ka·sae dakchakna sikenchim ong·ode ia Google Pay-ni ia QR code iano. Anga chanchia da·ode bang·arangan biko ma·sienggnok. Bia ge·sa machine-ko ra·eming songrienga. Bia All India-ko ia cycle-o songriani miksongani donga. Indakeming bia angona re·bachim, kan·dikbegipa interview-rangkoba anga bini baksa ra·aha. Bini gimin name ma·sina sikenchim ong·ode ua interview video-ko na·simang nina gita man·gen. Anga da·o ia end screen-o on·atgen aro ia end card-oba on·atgen. Aro na·simang angni channel-niko check ka·e nina gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.